Ajoine ria ting ben nang litum da kewang ot nang litum pan choro lo pini ni litum da kaning je nang kok kewang nang kok athi la son lo ajirding plui pen ilitum a autonomous council ajakong nang pe bok bom lo athima ilitum akhei upon la asamalong kido jasemet erian akhei atum la pen India government along ta erian akhei atum ilitum akhei Mongolian akhei upon ke ilang rock pen ilitum six schedule pen kelong a political ajak kong ilitum phan nang pe bom la son si alang litum claim lo pini an ke Keklem lo nilitum 2015-16 ahut pen ningje lo la pen nelia bang ke 2007 ning kan newspaper along Keklem Karbi Anglong la pen Assam a district Nogao a district Cherem plak ke Bongo Bhumi pinchong de jipu Bongo Bhumi la ke Bengali atum adet u pinchong de jip alam Bongo senatum ningjela la ke 2000 surihini ra troxian in kansi kaningji la pen la so Bongo senatum a procession Keklem ta dalimbari pen boksong dalimbari malom pen si Keklem non an ke ilitum Keklem lo o anajir kiding hill area minister pulotang te Anglong aso a MLA si hill area minister athema six schedule ajak kong ke hill area hill tribes atum angbongs along si duk six schedule ajak kong ke hill tribes atum Anglong ajo ke duk a case so atum tribe atum pan Karbi Mizo Naga Khasi Garo Dimasa Iwa la Syam latum Kuki Rengmanaga latum along si ajak kong du la si minister hill area minister puta Anglong arat IMLA pensi minister mandung ver la non BJP tu nang trang det pen ni BJP tu jakong long lok pen alang litum ju kedam tang ningkan phota a home amuni ta fansi ha sipsagor anatu ke bang anatu pen ke bang a MLA phan alang li ge Mongolian lo seta alang li hill tribe kandidat alang li fansi MLA minister HAD minister pilo la pen non bang ke Bengali fansi pidet lo ke alam ning jenan kok lo athema bang ke alam ke apan lang si hala tum claim da claim lo bongo sena pu la ke alam lo bongo sena atum aning ke han ka pe pling ya phan Karbiang long ke Bengali adet ka pe plang ya phan si non Krishnendu Pal apan si HAD minister pilo alang li ke RSS amuni la pen Borak Valley Silchar na tu pen amunit lo alang li fansi Karbiang long West Karbiang long di Mahasau ahempu pinchong apran benta Constituent Assembly debate sota kipudo
Hill area minister ke pavedet sita chok balas daki puluk. Sita non ke pedokok lo, baru pedokok lo. Sita Anglong asosi Hill area minister bom na prang mentan. Captain sama ta Hill area minister lo. Maham Singh ta Hill area minister lo. La pike Satro Singh terona ke hai ta Hill area minister lo. La pike Dhoniram Rompia ke hai ta Hill area minister lo. La pike Gandhiram Timum ta Hill area minister man lo. La pen ke Barilong terang ta man lo. La pen ke Dorsing terang ta man lo. La pen nona pi Sum rong hang ke hai ta man lo. Son si ilitum 6 schedule area ke 6 schedule amonit si lang pom lo. Seta non ke ilitum adet Karbi along ri lapen di Mahasau anta Bongo sena tung ki potensi Bongo bumi kapet chongji anak si non pon bom lo non Bongo sena amonit si ba Bongo sena pen alang li kacecini dota Thek alang li metang mat ke Bongo sena ka lidet mene seta alang li tung a si non ke ilitum ala det ahem pu man lo aja ka tung ye pulo la ke minister chok CEM si jata claim ji pulo chief executive member si jata claim ji pulo ahok lo sik schedule jong si pang tang pe meji pulo tang te ahok sik schedule sita haru kriser kebra pokeb troxir kebra poning kan haru kriser kebra troxir kebra poning kan six schedule constitution amendment along isi governor ajakong pawetudet si apranke with the recommendations of the governor with respect thereto we can talk do hala swadim ke non ke the government of the state was it wrong tamane government of Assam was it wrong tamane government of Assam pulo tante la ke Assam a council of ministers atum alam lo la alam yung ajakong pikok la 1995 aninkan ASDC ho MOU kasohia ho MOU sohidat pe naman 6 schedule amendment lo parliament atu ka amend ta prapik hangjang ciklo yon mo petangdet mange ade ba Bongo sena tu mani ke hang akam lo kojo ama Keklem ta pe prapik ala so non hill area a minister bang aja kong ave pusi pulau seta paragraph 14 along anding pikrep hialong ketok dak la puhelo the governor may at any time appoint a commission to examine and report on any matter specified by him relating to the administration of the autonomous districts and autonomous regions in the state, including matters specified in clauses C, D, E, and F of sub-paragraph 3 of paragraph 1 of this schedule, or may appoint a commission to inquire into and report from time to time on the administration of autonomous districts and autonomous regions in the state generally and in particular on the provisions of educational and medical facilities and communications in such districts and regions, the need for any new or special legislation in respect of such districts and regions, and
the administration of the laws, rules, and regulations made by the district council or the regional councils and the regional councils or valley and define the procedure to be followed by such commission. Halada kopilo mai pu commission governor aning hanglote appoint ame kopi PC Kechok chema pu kelang hiapan kopi pilo la commission kelang nahi ala so commission kelang nahi ke C abang ke B Kunana lo C jadi kalang C D E F C get create a new autonomous district, increase the area of any autonomous district. Okay, ilitum Karbi Anglong area pijum hak sita claim peche mucok sita claim lapen ilitum district kopilone along ba ituma district apart kopinya apart acet aflak kopinya district along pacerap dun lok sita claim la pen la sobange la commission tum pensi claim nani la pen hala a commission non dia minister ke podun lok ke piloma la da pulo the report of every such commission with the recommendations of the governor with respect thereto shall be laid before the legislature of the state by the minister concerned. Minister concerned. Tamane dia minister. Together with an explanatory memorandum regarding the action proposed to be taken thereon. Appranged by governor pulo, non get by government of Assam. Governor may place one of his ministers specially in charge of welfare of the autonomous districts and autonomous regions in the state. Autonomous district welfare kaduk away. Kelang hiapan ilitum HDM minister pan pikoklo. Commission selam depen. Ko PPC claim nani ma puta ke tok kita HDM minister si tokji. Athema ladak together with explanatory memorandum boleh jadi hala explanatory memorandum kita tokji ke matlab hala ke hill area minister lagi alang li si tokji lapen cabinet along place ji lapen assembly along place ji ante CM aning ke hang aling penle ke claim unji gali minister aja kong dupo po anajir ke ding ke ilitum Anglong aso o minister matsi itum CM ke ilitum siksidul aja kong kasi harjak abang lopo amasi alang lipan padigdar de lo non ke bangamuni lagi ilitum CM apan pape claim toy po indirectly si claim ji latum ke directly ke claim ke la hello itum ka chini dam nangiya dim non ke la son na kapache plan ke chupen ilitum ubok titi election hun matha peminan ji ku ilitum ajah katum BJP long ke do anatum alang itum oruno doi pen lakputi by do pen hem so pen lapen ason poisa acet ke long pen job card pen ration card pen job BJP fan vote pidun lo hala BJP fan vote ki pidun anatum helo non Karbi Anglong bongo sena fan ke hodaya tum lo ilitum BJP long ke do an leader tame Keklem nun chok atu tame hala tum anta adai dolo non Karbi Anglong di Mahasau West Karbi Anglong non bongo sena atum alidar fansi non pidet le jakong pidet le non mat alam litum ilitum district
amen lar le de jimene sita amen ke lar ki a provision da dak do dak 2FF ko lom lata la so 2FF ta 1969 aning kansi lata kapil dun 2FF ta lata alter the name of any autonomous district to say to autonomous district amen anta lar thakun la pen la ke lang dun ji la so commission na tum no na commission along darman top dak de CDEF one top shot seta ala dak special jong si akapreta kelang nangi dolote wala ala dak top do ko lamat lata papi dun chok le pon ke amen dalar thak unlo Karbi Anglong dapu is anato bangge dipu district bu pinchong de Thek lo la pen West Karbi Anglong ge Hamren district bu pinchong de Thek lo Karbi Anglong pu tribes atu amen penke a district papa vedet po la son ta videt ji koma tum lo ke chok chike la urunon doi pen na jo lak poti bai deo poisa pen na jo self help group atum pen na jo BJP fan pape hai lo la tum lo non ilitum adet bongo bhumi kapin chongji akam Keklem du na tum la sineli tum ubom lo APHLC pen election vote ki pike chere pe minanji purani tum kaning jever nili tum ne poisa ve la si un Keklem ji lam si ne tu than cho kitab si nang por nang kitab pen nang than un cho governor discretionary power do sita governor ta council of ministers na pen chief minister bansi phere munakiti discretionary power pulo tante governor aning ke hang pen Assam government fan alam prokrepin pen governor tu claim un sita non claim titi la pen hala ili tuma district adang a area kapi jum ji aphan Keklem ji ilitum a district ilitum Karbi Anglong echet atlak along apre ke pon de ji la so phan ke Assam government commission seng atlo tuning 2025 aninkan additional chief secretary Kalyan Chakraborty aphansi a commission ahem phu kapin chong alam lisia la so a commission a chairman la Kalyan Chakraborty si non Karbi Anglong alam li survey bom lo athik thete Krishnendu pal ke chini dun at lo alam li pen ching wai bom lo la pen alam li tum aning ke hang teng pen claim de tatik itum phere me ni alam nasi election hut ma thape me nang ji rata tu ilitum rata phan punang ko leader tum de le vote ki pi gali rata tum si vote ki pi leader tum da chok chelo seta leader ta rata tum ang bong kan si leader ke man leader pu konat ni pen le bang ka dia ka pre kali rata tum ang bong kan si leader ke man la si leader tum kacari na dia akam lo cari tek tek pulo tante rata tum si leader banta kelar nanji election hut lata kelar nanita la helo la sinon ni tum ning dok delo APHLC benke Krishnendu pal alang like sik schedule amonit kali alang liphan sik schedule kam kapelan la pen Karbi Anglong West Karbi Anglong di mahasau ahem pu kapin chong la ke nilitum ning dok delo APHLC benke nitum oppose lo object lo nitum objection lo lahe kavedet takali Inglong aso aminis IML ta bang trop do arkom seta non ne Theklong lo la bang trop ta thang an dia vi kusi bang Assam government udep la alang litum phan ke
มินิสเตอร์ตบัดนุอาเลียเวทังนิงจอยโนกุสิบางอุทุเด็ดเลยเสตาอลังลิตุมันบงอินุดเลยอินุดตะพันเลยปีสิตาอิลิตุมนิงออยเอเดเจียปอดเลยบาเพรีพิตาเพรีนั่งว่าเดจิเกกะอเวเดเจียปอดเลยนอนเกอิลิตุมการเบียเคอิงลงอารัตตุมdi mahasawa sor kuki atum rengma atum diwa atum garu khasi atum anta syam atum anta non ge kaphere nang kok itu masih kidul ajak kong ha borak veli pen ke wan bengali amunit afansi pitu dep le itu la kaphere mimi la pen itu epechal si pen ke la son ke chok chi usi nelitum lam chi piklang le kardong